Ɛ nɛr mal wee kä yɛ, ɛn dämandun yɛ, cɛ ben walɛ cäŋ 21 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Ner ni lan ka ner wanɛ manɛ kɔn guanɛ kɔn la pal. Kä lar tɛth lɔaac ni di kɔn tɛr ko̱r kɛ kui̱ nuɔɔrä. Kä lar tɛth lɔaac ni ruac kä social media kɛ gaŋ cuŋ nuɔɔrä. So ner yɛ bä yɛn buɔ̱n dan tekɛ kɛl kɛ guamɛ kä page ti la luäk kɛ comment kɛ tin kɔ̱kiɛn. So lar tɛth lɔaac. Ɛn banɛ ti tɔɔt ti banɛ kɛ liŋ tin cɛ rial kɛ ti dun walɛ. Ɛn walɛ cɛ ben kɛ lɛr da̱ŋ jɔk ba lat kɛ pɛth kɛ tëëk mi diɛn ba lat. So ɛ la lɛr nhiam ɛ tuk in ca tuk nɛ kɔn kä ŋa̱t kɛ ruaacni ti jiäk, Santin dee wuɔl. Kɛn ruac in daanɛ ca lat, mɛn ba wä lat la car in jɔak ji̱ Africa Union kɛn organization ti kɔŋ. Kɛ election lat kɛ North America. So ɛn mɛn dee lat guamɛ ɣöö kɔn nuɔɔrä as a part of com. So jɛn go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn ready mi kɔn a liŋ ɛn ɣöö tëë mi lɛ rɔɔdɛ cäŋ bɛ lɛ wä pak. So lam rɔa rial nɛ kä bɔɔr ram la rɔa rial kä gua̱a̱dɛ kä ɣöö bi ci nɔmɔ ben. Ɛŋu dee car thi̱n kä ɛŋu dee lat mi dee bi luak cɛŋ kɛn mi cɛ wi̱i̱ a riɛk. So nɔmɔ individual mi kɔn a lät lät jɛn gua̱a̱th in dɔ̱ bɛ kɔn kula jɛ la kɔn ready. Ti ti la kɔn ka ignore kä ti dit jɛn ta̱a̱ in juɔr kɛ duɔɔr nɔmɔ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la ŋɔak, mi la mistake bäkɛ jɛ. Mistake sometime dee ben guiy jɛ. But bi ga̱a̱y mɛn bi bɛ ben, cɛ wä kä stage di ci bi lɔ̱ŋ. So bɛ ben riɛk kä jɛ. Guamɛ ji̱ nɛ kɔn, ruac ca ruac lat ɛ Santino Deng Wuɔl, ca nɛ nɛn kɔn diaal, ca lat kä news ni nɛy ti kɔn ji̱ report ni kɛ ti ŋuan. Mëë da̱ŋ la kɔn ka jiɔk ni wä yɛn ja̱a̱ŋ ti cikɛ nɛɛkun la na kɔn ni kɛ wä kɔn nuɔrɛ nyɔk ja̱a̱ŋ cɛ kɛl bikɛ thil space kɛ kui̱ nuɔr wewni. Mi wee jɔɔy gɔaa ni wä kɛn wä ŋa̱c canɛ succeed ki cikɛ wä ŋɔaŋ bikɛ nuɔrɛ bi kɛn kɛ jiɔk luɔc kun nɛɛni kun. Ruac mɔ la na lat kä la lat kɛ nɛy ti ŋuan before kanɛ ben kä social media ɛ nyɔk. Lat jɛ bɔn wä yɛn ɛ näk na cäŋ kɛl. Näk na mɛ ba la wi̱i̱dun la bɛ jɔɔc ni wä nuɔr näk kärɔ kärɔ bi wä gui̱c ni kɛn kärɔ mi wä tɛ gɔ̱ny di̱i̱t wä ben mi wä bi ja̱a̱ŋ wi̱i̱ bɛ kɛ dhal jɛn kua nuɔr la. Kä wä na nak kɛ tädiɛn. Kä wä ba gɔ̱ny ba kulɔ lat wi̱i̱diɛn tɔ̱tɔ̱ lat kä bat kua ignore nɛy ti cɔal nuɔr wä. Ɛn ta̱mɛ ci duɔɔr ku ben kä nuɔr wä. Ca jiɔn ɣöö la raan kɛɛliw ɛn ɣöö bia kuäär ci ɣöö bi näk ni nɛɛkun. Näk ɛn kuaar ku ja̱a̱ŋ lɛ näk na. Ca lɛ wä lat ɛ la lɛl jiɔn kɛ ci ɣöö bia näk ni nɛɛkun. Ɛ Santino Deng Wuɔl. But bia wä. Mi go̱o̱r raan kuäär bi wä ba wä nominate nɛɛkun bi kulɛ ben participate kɛ election. Kɛn yɛn ɛ nɛn. Kö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö na ci kɛn kɛ ja̱a̱n näk kɛn kɔn canɛ kɛ lo̱k already. Cäŋ lɛ raan wä bä ca wä luɔc ɛ community. Nɔmɔ cɛn kɛn bi kɛn bi lar na ma wä na lo̱k kɛn nɛɛkiɛn. Kä ci kɛn nɛy go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö nɛy di jiäk kɛn nɛy di näk kɔn tin ci kula ji̱ tɛ̈r raan. Cia ja̱ŋ nɛn ala ja̱ŋ, cɛ nin kɛ ti lät kɔn ti nin kɔn nuɔɔrä. But ja̱ŋ ci kɛ nin kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö ban nuɔɔrä näk kɛ di. Kɛn ca rɔmɔ kɛn ka̱m raan tämɛ ca na cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca na ca tuk. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca na ca kueth cɛ kueth in di̱t ya la puɔ̱nydiɛn. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca na ca gɔ̱ny ëëdan ëë ku kɛn nuɔ̱ɔ̱r näk ɛ jɛ bikɛ gɔw bikɛ a kuar ca nööŋ la ca bi la wi̱i̱diɛn la ca kɛn la ji̱ rik ɛ tɔ. Tɔ̱tɔ̱ ɛ kä rik ti la bi ji̱ raan mi lät mi kui̱c ta̱a̱n bi result kɛ jɛ lät ni ɛ baaŋ la lät ni jɛ lät ni jɛ but kui̱c result. Kɛ ɣöö duŋ ŋäc kɛn mëëdan ɛn ɣöö bɛ nä ben tuɔɔk kä Santino Deng Wuɔl ki bɛ kɛ ɣöö Santino Deng Wuɔl cɛ lat ni mi la decision ɛ kärɔa ruac ɛ la kuäär. Kä lat ni mi ca mat ɛ jiɛŋ council ɛn ɣöö kɛ ɣöö lat kɛ jɛn time mɛ kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ ben ruac ɛ baŋ la ruac ɛ kɛ mi ci kɛn mat kä ca jiök kɛ ɣöö lat. Kɛ ɣöö nyinkiɛn diaal kɛn kɛ gäk. So ti di kɛn diaal kɛ ti ca lat ɛ ja̱a̱ŋ tämɛ ti ca lat. Mɛn palɛ go̱r ɛn ɣöö lat kɔn la cuɔ̱ŋ ɣöö yɛn nɛy tin kän raan wä kui̱ ja̱a̱nɛ. Kiɛ kän ni jɔɔc lɔ ci wä wä mi dɔ̱diɛn but kän ni jɔɔc. Please. Ku rɔɔd rit kö kän nɛy ti tuɔk ti ca bi lɔ nhɔk ni ji̱. Cu wä mi rɔ mi na wa mi tuɔk na tin tekɛ nɛy tɔ̱ni wän ilɛr wee wi̱i̱ gua̱c kɛ wi̱i̱ wä bi rɔ lɛ kual bi ci rɔ lath kɛ li̱th jiɛk mɔ kä wa mi nööŋ na i̱ na tɛɛ riɛk. Tuɔɔkä kä kueth kɛ. Ku cuɔ̱ŋ ni gua̱a̱r nɔmɔ bi cua nuɔɔr cuŋni ciökni ku. Inɔ cu lɛ cuɔ̱ŋ rɛw ku ciök mat kui̱ kɛɛl mi ji̱ nuäär cuŋni la nuäär. Kö ci ja̱a̱ŋ ci kɛn do̱ŋ i̱ ci mɛ ca nɛy ti cikɛ lät run diaal ci kɔn näk lät kɛn caap diaal i̱ caap diaal lat ja̱ŋ ja̱ŋ wä rep kä nyiŋ tëë kɔn i̱ lat ɛn ɣöö ba nuäär lat jiɛk cäŋ kɛl. Ci kɛn caap kɔn diaal kɛn a wee lɛl nɛmɛni bi Nuäär tɛnɛ wiakɛ location nɛmɛni lɛl nɛmɛni. Cikɛ Nuäär cikɛ Ja̱a̱ŋ luäk kɛ strategy ca thousand of people ca tëkdiɛn bak kɛ tin lät kɛn kɛ cär in lät kɛn tin ku kɛn lɛ luäk Ja̱a̱ŋ. At last ci wä guut la wä lɛl jiök kɛ yɛn cua nɛɛkun näk ram in ku lɛ jiök canɛ nɛɛkun näk kɛ lɛ bia kuäär jek. Bia luɔcɛ kɛ nɛy ti cia näk bikɛ yɛ wä nhɔk yɛn kɛn yɛ wä moc kuäär mi thilɛ yɛ ŋa̱t. Mi kɛn kɛn yɛ nhɔk thilɛ space kä yɛ kɛ ɣöö ca yɛ lo̱k community dun. Kä community mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn nɛy ti näk naath gua̱a̱th mɔ mɛn ci kɛn ku lat ja̱a̱ni. So gua̱a̱th mɔ ɛ jɛn gua̱a̱th la pɛl ku la major. Ɛ jɛn major mɛn wisdom. Wisdom ci ɣöö ruac i̱ gɔaa. Ci ɣöö lät i̱ plan tämɛ kɛ pɛth. But wisdom ɣöö lät i̱ plan kɛ pɛth pa̱ny bi mal plan duɔ̱ɔ̱p in di rɔ mal luäk kɛ jɛ kɛ pɛth. But a la mɛn nyuuth pɛl ɛlɔ̱ŋ ɣöö mɛn ci lat bɛ wi̱i̱ a useful cäŋ kɛl. A la bɛ wä tekɛ luɔt cäŋ kɛl ba wä nhɔk ɛ nɛy ti bɛ wä gɔaa kɛ nɛy ti jɔk ti. Ɛ jɛn pɛl ɛmɛ. Ala scientist ni ku kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n discover kɛ many thousand years la nɛy tɔ̱ li̱w bi nɛy generation dɔ̱ŋ nyɔk ni theory kɛn kɛ nɛy ti bi kɛn ben pith. Mɛ mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn i̱ kɛn lan wal kɛn ku kɔn lɛ use tɔmɛ tɛ kɛ useful kɛ kɔn ci telephone ni, ti TV ni ti diaal nyiŋ tel communication ni kɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö i̱ ran nhial ni kɛn tin kɔ̱kiɛn la transportation facility. So lät kɛn kɛ ko̱ lät kɛn kɛ pɛl. Jɛn kuul ŋuɔ̱t thi̱n ɔ gɔw kɛn tamɛ nɛy tëë lät ti jiɛk mëëdan cikɛ li̱w ɔ jiɛk kɛn. But ci ram mi lät duŋ pɛl bi na luäk ci duun ɔ ŋuɔ̱t raar ci puɔ̱ny li̱w but ŋuɔ̱t duun raar lar jɛn lät ɛ ŋak mëëdan. Ɛ jɛn ci ni kɛ cär ti lät kɔn ti cuan ɔ guic lat ti tiɛn. Ji̱n mi cuŋ kɛɛl kɛ do̱r kä go̱o̱r ɔ dee do̱r dee survive jiɛɛri kä. So mi la useful mi bi wä jek mi ci na luäŋ kɛ wä ci na free ci na luar. Ba kä wä jiäk nɛy ti kɔ̱kiɛn ba lar mëë da̱r mëë go̱r mëë jak kɔn ja lɔr ɛ ŋak ciɛn tɛy ci bo̱th diɛw ci ciötdɛ ci ruec. Kɛ ɣöö jɛ nɛy tuɔɔkɛ ɛn ɣöö bi na kac raar ni wal ɛn tämɛ ci duundɛ mëëdan kɛ ɣöö pɛl mi̱thkä. Mëëdan mëë tuɔɔkɛ dɔ̱r tëë ni ɣän nɛy ti ci gak bä wa ɣän ma kä jalap kɛ te mac diaal kɛ tëë ŋa̱t ɛ ji̱ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r. Bi jiɛn ram bi wä te ji̱ ruɔ ba yɛ wä näk ba yɛ kak ba yɛ näk ci bi luäŋ duunda la nyuur mɛ mëë ci cɛ lɔc nyuɔ̱n wä cɛ rɔɔd ŋuɔ̱t ŋa̱a̱ny cɛ kac lɔ cɛ lar bi na dhil jiɛn. Ca riɛt mëëdan ca bin guɔ̱ɔ̱r ci ga̱a̱c tuni bin kac raar. Ɛn te ɛn ca mi gɔaa kɔn te South Sudan cɛ bä raar. Ɛ jɛn pɛl mi. Ɛ jɛn pɛl mi ci nɛy tëë kɔn ɛ jiök ɛ ji̱n ba yɛ wä näk dɔɔr luny ni rɛy i̱ lät ni mi bi päl. Cikɛ lɔ duɔth la dɔaar kɛ cɛ ŋot cikɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r in ji̱ ram mɔ mi tekɛ tëëk ɛn tekɛ gaatkiɛn ka kɔn kɛ nɛy rɛy rɔ luɛɛr kɛ ji̱ jɛ law. Ca ko̱r ben tɛr ci nɛy kɔn i̱ kɔn tuut kɛ wä ya ko̱r ben muc lät in gɔaa mɛ ti kual cɔl ɛ tëë kɛ tëë mi lät ci kɛn la rɛy luɔɔrä. Mi kuacɛ nɛy ti ji̱ thia̱a̱c di̱t ni riɛk ga̱a̱c kömni nɛy diaal i̱ tekɛ jɛ lap ti kueth kɔn in wä lät kɔn baŋ dɔɔr. At last in tɛn ci kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛn ti kä South Sudan tɛy bi nuɛr mi ni nyuɔ̱th wi̱i̱ tɛy bol kä mi̱th kä thi̱n. La ci mëë kua lat in lo̱k kɛn cɛ lɛ ben mi gɔaa mi lɛl kɛn kɛ mi̱th thi̱n jɛ kɛn duŋdɛ. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɛl mi dee lat yɛn ɣöö yɛn. Hath com mi ji̱ ram mi kɛn wä kä ku rɔɔd kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö na bi rom kɛ ɣöö na ti tuɔk kɛ bäkɛ kä kɔn ca kɛ lo̱k ja̱. Kɛ jɔɔc mi bikɛ ku ben jiɛ nuɔɔrä bikɛ ben nyuuth ci kɛn poc. Kɛn bikɛ rɔ moc wecdiɛn mi dɔ̱diɛn bikɛ lon nuɔɔr weu mi community diɛn bi kɛn ku jek. Köth thäm ba lɛr kɛ pa̱ny bat ben diɛn ji̱ nath. Tha̱a̱ŋ nath bɛ wä moc nafsian bikɛ ci kɛn bi kɛn jek bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛy di ci näk mi ji̱ ram te cɛr kur wä ji̱ diɛn kä ci kɛ lo̱k ni wä näk ci cop ni wä näk tekɛ bath tëkdiɛn. Kä kɛ ciɛ muɔɔri bɛ jɛ. Ruac in dɔ̱diɛn ɛ final decision la car in jɔak ɛn ca cɔl kä Addis Ababa mɛn cɔal kɛ wut i̱ cɔal Salva Kiir Mayardit kä ɣöö bi na wä ba ruac in ba car in jɔak ba lat. Ala car in jɔak mɔ ti ŋuan ti pan car thi̱n but ji̱ raan cɛr ila ji̱n kɛ mɛn dee car ɛn dɔ̱ dee car car mɛn dɔ̱ dee car dee lat gua̱a̱k dɔ̱ ci jɛn. Ku kɔn diɛw ni kɛ. Ala car jɔk mɛ Salva Kiir Mayardit ko̱n decision jɔk ɣöö ji̱n Salva Kiir bi mal. Ruɔ̱n ki̱n dhar wi̱r wɛl jɔk bi dhil implement. Kä implementation dee ɣöö ba Riɛk Macar ba luny ji̱n first article ba Riɛk Macar ba luny. Kɛ ɣöö tëëkɛ signature ba tin diaal ti thi̱n ba kulɛ bi la Riɛk Macar kɛnɛ Salva Kiir. Kä Salva lo̱k ni ri kɛk mi ala Riɛk Macar mi luny kɛ kä ba election lat. Salva in mind cɛ li̱w ca ram ci li̱w kä ŋotdɛ jɛn te a sɔr te dee go̱o̱r ni yɛr a South Sudan. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c cɛ li̱w already ɛn lɛl South Sudan luɔc rɛy ci lat thil mi jek a thil ɣöö ca juak. Kä kɛ ɣöö dictator cɛ jɔɔc kɛ ruac bɛ liŋ cäŋ kɛn ji̱ council kiɛn tɔ̱ bikɛ yic kɔɔr ci na ci kɛn jat rɔ jat kä mi jiɛɛk mi bɛ jɔɔc bi country bɛ joor. So kɔn nuɔɔrä Mɛ ku kɔn ɛ lat ni ɣöö especially dee ku lar kɔn wuni, especially wuni ti cuɔl yɛn gua̱n ni kɔ, gua̱n lɛn ni kɔ ŋuni kɛ gaat manä bä ti dit tin ci cuɔl tekɛ politic. Gua̱a̱th in dal in yɛn wi̱i̱ lar yɛn active thin te gua̱a̱th ŋar mi kun a la ŋar jɛn bi kul jɔɔc jɔɔc bi yɛn active thin bia ŋar kä ruac yɛn thin la wuni. Yɔ mi ca tin jiäk kul cieen ti tin ku kɔl bath. Bia kuny thil ram la duɔth thin bi ram ɛ biɛli. Nɛmɛ go̱o̱rä in mobilization di̱i̱t kä kɔn nuɔɔrä kä ɣöö wec ca dee thok ɛ tet ja̱a̱n kä ɣöö nɛmɛ dɔ̱ɔ̱p ɛ Salva bä kɛn cɛ bi luääk bɛ ŋot lat ni ruany ɛ tin la lat ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ lat ɛ kɛ. Kä dɔ̱ɔ̱p ɛ nɛy ti wee kä ɣöö cɛ jɔɔc ci kä ɣöö ɛn ŋa̱t ɛ politic cɛ rɛ gumaar. So bi ji̱ gumaar ti bi kɛn mat kä ɣöö mɛy kɛn mat ŋäc kɛn ɛ tɛmɛn ba wä lar Salva. Dɔ̱ɔ̱p dɛ ti thin mɛn ɣöö mi cɛ ku jɔɔc ci lo̱k ɛ nɛmɛ kä ba wec ba luɔc rɛy bɛ thil position kä Africa ba luɔc rɛy la Sudan. Sudan ini idak. So nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ mi lɛl jɛ nɔnɔ kɔn nuɔɔr tëë ci kul thuk thi̱n lia̱a̱ ɛŋu banɛ la̱t. Mi luɔc kɔn rɛ jɛ la kɛn ɣöö mi wee kɛn nɔ dɔ̱ ba na cu jiök gɔaa ɛ kua wä thi̱n. Kua dundun lat but thil ram bi lɛ ruac thi̱n, thil ram bi loc thi̱n nyɔk. Bi ku lɛt kɛ latdu thilɛ relationship kä ŋa̱t Salva Kiir tëëkɛ yio̱w bɛ wä kɔk mɛc. But kɔn bɛ thil nɛy ti bia bä ti bia waŋ ti bi kɔn guic gua̱a̱r na kɔn thi̱n. So bɛ ŋot te kɔn dhia̱a̱c dhia̱a̱c nɔ bi kɔn jap thuɔ̱k kɛn ɔ ko bi lia̱a̱ di̱i̱t bɛ ku ben kua̱a̱n dee kɔn rial kä ko banɛ dee ben wä final decision mi wee ben la ko̱r banɛ cuɔ̱ŋ kui̱ kɛl banɛ rɔ mir banɛ rial kä. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r kɛ lat mi gɔaa. Ala agenda ŋuudiɛn. Kui̱ cä kɛ lɛl ɛ ciɛk da agenda kui̱ election kä North America. So yɛn ji̱ North America election ɛ mɛmɛ lat yɛn ɛmɔ. Ci mëë lat i̱ cɛ ni ala yɛn kua Nuäär kɔn kua kɛ include a thil kɛ na bi kɛn ikul jiö yɛn ɛ ko dak ni gua kɔn minority yɛn ji̱ kɛny kan ni. But a jɔc ɛ gan ɔ bia kɛ moc kɛ ni ti dee participate bia kɛ thiec bia jiö bia ko community Nuäärä kä go̱o̱r ni ɔ ba thuɔk lat. Bia la lɛl ɛ kan kuäär ko ci ni ruac kɛ gua̱a̱th kɔn ji̱ kɛny. Yɔ mi kɛn ikul jiö in nɛy thin a dɔ̱ bia ran kul kuany in ji̱ kɛny. Kä ram bia kuany in ji̱ kɛny ala ram mi nan kɛ ji̱ South Sudan. Tin cɔal Nuäär wee. Ko̱mi wee jɔɔc ram mi ku Nuäär support, kua support Nuäär in general mɛ Nuäär tin te Juba. So thil secret ba lat Nuäär mi ku gɔaa. Kɛ kuanɛ kɛ bɛ yɛn lar kɛ ni wanɛ kä ŋa̱t kä DC wanɛ go̱o̱ny. Wanɛ kä maktab banɛ kä go̱o̱ny, banɛ kä go̱o̱ny kui̱ Nuäär ɣöö nak Nuäär bɛ guɛl kɛ ram mi la Nuäär wee. Ciɛ bi nhɔk lat ji̱. So gua̱a̱th mɔ mi wee kɛn wa kɛl wi̱i̱dɛ bɛ tekɛ decision bɛ tekɛ mi nyun nyun bɛ lat ji̱ nath gua̱a̱th mi bi na kulɛ ko̱o̱r latdiɛn ta̱mɛ bä kɛ dup ti ŋuan. Ɛ kɛn däk na tɔ bi raan ben kɛ car mi bɛ wä lɛ rɔk rɔk mi bi car ɛn car yal kɛ dee Nuäär lɔk bɛ däk. So bɛ car wun bɛ däk yɔ mi cia ŋuan inɛ ti lɔk go̱o̱r ɣöö dee na dhil wä go̱o̱ny kui̱ ɛ kui̱ Nuäärä bi duɔɔr tuɔɔk. Bɛ na yɔrä kɛ piny ɛn ɣöö na Nuäärä ka wä ni go̱o̱r kɛn wä kɛn yɛ kɔc bɛ ja̱a̱ŋ yɔrä kɛ ɣöö ba kulɛ nhɔk. So bi ja̱a̱ŋ bikɛ cam lat bä bia rom kɛ tum ni kä parliament bikɛ duɔl lat mi dhiɛc kɛ dundun mɔkɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi cɔal i̱ duŋ Nuäärä bɛ dhil mi nan kɛ ram mi te kɛɛl kɛnɛ ja̱a̱ŋ mi näk Nuäär. Kɛ ɣöö duŋ Nuäärä cɛ bi lan, cɛ bi lan ti, cɛ bi lan i̱ ŋa̱a̱rä ɛn bɛ wä lan i̱ ɣöö Nuäärä kɛ ɣöö bikɛ tëk di kɛ ɣöö tëk jɛ ram mi nhiam bi na kulɛ ŋa̱r. Ɛn cia bi lan i̱ fundraising ni kɛ jɛ lat jɛ kɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ woc kä riɛk bɛ kɛ ja̱ tekɛ unity kä at the same time bɛ go̱o̱ny bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee Nuäär luäk kɛ di rɛy riɛk kä mɛ tekɛ thi̱n. Ko̱n ca bi go̱r ni ca ram mi wä gua̱n tɛɛr kä bä kɔn ca bi cɔl i̱ Nuäär i̱ bɛ i̱ ko̱ kɛ ciöt baŋ bɛ ti ji̱ ŋa̱r bɛ secret ni bɛ kɛ naŋ raar. No. So bia kuany ram fiöör bi jɔɔc ji̱ la raan IO kiɛ ram fiöör mi thil party mi bi lam i̱ nyiŋ Nuäärä. Ko̱ raan IO mi lar jɛ jɛ raan IO ɛ Nuäär. Ku IO cɛ Nuäär nak. Cɛ Nuäär nak, cɛ Nuäär displace, ca bee la bɛ gaat Nuäär bɛ nak kɛn mɛnkiɛn. IO nak ni Nuäär mi cɛ wä jiäk ala tëë la dic kuecä mi. Cɛ mëë ca na nak cɛ ŋɛ rɛy lɔɔk na kɛ la dic ni. IO cɛ gat nak, cɛ ciek nak, cɛ ram mi duaŋ mi Nuäär cɛ nak ba nak a ji̱. IO lɛt ala luth nɛ diaal kä South Sudan, but IG lɛt ala ko target ni Nuäärä. Nɔmɔ ɛ different mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö bi ram mi te kä IG cia bi nhɔk ni ɣöö bɛ rɔɔd buɔ̱ɔ̱r mi wee yɛn ɣöö cuŋ yɛn ji̱ North America kä ba duŋ North America ɣä rɔ ba Nuäär Council mi te kä North America. Kɔn ni tɔ kɔŋ ni te kä far, different part of Western world kɛ ji̱ Africa tin la Nuäärä ci kɛn bi participate thi̱n kä ci kɛn bi lɛt thi̱n, ci kɛn bi guic ɛ council mi ba nyiŋ Nuäärä naŋ thi̱n ba bi kɛn la ni nyiŋ kɛn göl wäl. Ba bɛ pɛn ba duŋ bɛ wä luɔc la duŋ South Sudan mi nɛy diaal ŋäc jɛ kɛ Nuäärä bikɛ ro̱diɛn cun thi̱n bikɛ rɔ woc. Gɔaa ni wä kuany ram fiöör mi ŋäc yɛn ɛ thil maar kɛ jak at that time. So tɔ̱tɔ̱ kɛn jɔk in dee lat yɛ in short, bia te mal, bye bye.